Karbi Anglong Autonomous Council pen Diphu DAV Higher Secondary School along 61 angdeng thanbang arni katalonji aphan arni kanghon. East Karbi Anglong BJP asai hem along mass joining amei kepedopo. Kechengsi angdeng MoS 2021 aningkan apharman mesen pen katalon. Kardom, neli Samira Singh Joy, Indicator phi non arjutha Prime Time birta angton pen. Karbi Anglong Autonomous Council pen penap Chiti niphai 5 arni Diphu DAV Higher Secondary School along 61 angdeng thanbang arni katalonji aphan sikdang pontanglo. Chiti niphai 5 arni ke thanbang arni mate Teachers' Day lo. Laso apharman Karbi Anglong Autonomous Council pen Diphu DAV Higher Secondary School along 61 angdeng thanbang arni katalonji aphan sikdang ponsi arni inghongkok anchot. India a President barim Sarvepalli Radhakrishnan alangli pirthe kahache arni along pachetontun-si thanbang arni arju ponpo. Thanbang pangjang amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM mate Team Karbi Anglong akleng sarpo Doctor Tuliram Ronghang lapen ari sangho atum kachetongdunji alam do. BJP mass joining amei along prekjam ratchari asong pen bang 1561 arat BJP along kachingbedun abirta Chiti niphai 4 arni KAT News asai hem along birta nangle. Bang 1506 angbong abarim CEM Mojari Hanse, HSDC President Salabar Bey lapen Ranjit Kramsa atum ta BJP asong keklem kedam kemesen theklongsi BJP asong along chingbedun rintilo pusi alanglitum pen ningje. Lapen alanglitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, BJP aparty kongchunbang Dhonsing Teron atum pen dengpontanglo. Mass joining amei along MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM atum Madhuram Lekthe, Surja Rongphar, Amarsing Tisso, Richard Tokbi, Ritesh Enghi, Mongol Sing Timung, MAC atum Kadom Terangpi, Avijit Kro, Longbison Bey, Mongve Rongpi lapen BJP asong along klembangphu bangphi atum ta chetongdun rinti. Non ke 3000 pen non achiklo pibomlo non. 3000 pibomlo, sorkari gaonbura atum a. Venture school to brang 4000, 3000 pen. Non ke 21,000. 26,000, 16,000, 17,000. Lata ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen pibomlo non ilitum. Lasi don mali atum. Non pini Salor Bey kehai pen chenglo. Ranjit Kramsa kehai pen chenglo. Penang abang khubai Dipali Rongpipi kehai pen chenglo. Penang atum abang khubang khetum dak vanglo. Klemrap petang Dilip Terang kehai KSLC spokesperson pen chenglo. Daniel J Rongpi kehai kadokave atim ilitum klemrap petang kar BJP along ke atim ya ban hari. Neli methang ta Congress alam dobom ta CM lo, pini BJP kidun jeng la CM an dan neta. Doctor Himanta Biswa Sarma ta BJP ke amethang si kipulo, chuse BJP. Abi tinglo, je ne ason son kidun ni, abang phusi, Assam lo, kelangji apu nephan nangpi. Chief Minister apu nangpi abang ke BJP along ke matha ni. Lasi BJP along ke akimi abang nangli don mali atum. Nangli kachupeduk nangli. Lapen nelitum chingvai ponbomlo. Je nelitum dak kevang atum mata. Nelitum accommodate ponji nelitum aphan. Klemrap pen na. Lasi tin Karbi Anglong ke. Klemrap pen lo ke. Arnisi ke ilitum akeman hemprek nelitum longpek di. Penang atum ke apran ta damlo, ireng ta su-ul, CEM sir tangkenglo, alangli ta penang an areng so nelitum chini tangke, tangke ako witness. 2 months 1 day alangli jail kedo nelitum chini. Penang atum ta chebohong-et. Lapen KSA Karbi Student Association nelitum ajirpo angbong an abang ke Congress aphan 17 May 1986 an pon ve, Kiklum lo ke neli lo tu. Lapen neli ko pada kai ko pun tingma. Ma phir wa ke junior ase. Lasi pini dak nangkedun penang an do, nelitum along akai LN Suba, Khorsing Singnar, Billy Killing, pen chenglok, penang an ajirpo atum ladak nangkachetong dolo. Lasi Hemprek kehang abang ke compromise meeting, dia bangsa lang, dia bangsa nelitum suri lo number one. Number two abang ke, jehetu 1951 aningkan ahut itum abang ke government notified kipitang itum a-boundary. Abisi le nangdokok le, akikom le nangdo pusi itum kechehang nangpo. Pi pusi kom ek ma, halaso ateng boundary along pen abang itum chini nangji. Lapen ho student klem da ahut non itum along a-EM sir, akehai Richard Tokbi alam ko chini da, itum Shillong along penang an a-camp do pen, Jowai Autonomous Council, Khasi Hills Autonomous Council along pen. Halatum penang an record kepangrong lahai do. Lapen aphi ke neli birta elo itum a-CM sir, akehai Doctor Tuliram Ronghang ta penang an record ke hala ta pen lahai alang dam do, nelitum atum lo. Diphu Sarsing Teron Memorial Town Hall along pini kechengsi angdeng MoS 2021 aningkan apharman mesen pen katalon. Karbi Ex-Revolutionary United Forum, KERUF atum pen patirupi ponsi kechengsi angdeng MoS 2021 aningkan apharman katalon pon. KERUF amaiphu P Dili pen kachephemphu pon amei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, EM, MAC atum, KCS amaiphu Chandra Sing Kro, KLA akongchunbang Joysing Tokbi lapen penang an kethe kiding atum chenglok KERUF bangphu atum ta chetongdun. Peace agreement. তেওঁলোকৰ পিচ এগ্ৰিমেণ্ট এটা বছৰ হৈছে। 2021ত তেওঁলোকে 4 ছেপ্টেম্বৰৰ পৰা এগ্ৰিমেণ্ট কৰা হৈছে, MoS, memorandum of settlement. আজি তাৰিখলৈকে তেওঁলোকৰ এক বছৰ হৈছে। এটা বছৰৰ তেওঁলোকে আজি ইউনিভাৰ্চিটি হিচাপে ইয়াত আয়োজন কৰা হৈছে, আমাক নিমন্ত্ৰণ হিচাপে মাতিছে। আৰু তেখেতসকলৰ যিবিলাকৰ কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ পৰা স্বাক্ষৰ কৰিছে, সেই শান্তি চুক্তি দফাৰে দফাৰে পালন কৰিবৰ কাৰণে আমিও কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি আছোঁ আৰু তেখেতসকলৰ লগত আমি আছোঁ। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সদায় হাঁহি উঠে থাকিব। ছাৰ, আজি তেখেতসকলৰ কাৰণে আপুনি কিছুমান স্কিমৰ হেৰি কৰিছে। তেওঁলোকৰ কাৰণে যদি বেংকত লোন ল'ব বিচাৰে, তেওঁলোকৰ আমি ইণ্ডাষ্ট্ৰী ডিপাৰ্টমেণ্টৰ জৰিয়তে 5 লাখ পৰা 50 লাখলৈকে আমি কাৰ্বি আংলং autonomous council industry ডিপাৰ্টমেণ্টৰ জৰিয়তে, বেংকৰ জৰিয়তে তেওঁলোকে হেল্প কৰিব। আৰু লগতে তেওঁলোকৰ যদি বৰ্ডাৰ এৰিয়া থাকিব বিচাৰে, তেওঁলোকৰ ফাৰ্ম হাউচ কৰিব বিচাৰিছে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা 5 বিঘা, 10 বিঘা তেওঁলোকৰ মাটি আমি মাটি দিম। আৰু তেওঁলোকৰ গছ চছ ৰুবৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পুলিবিলাক, গোটেইখিনি পুলি আমি আগৰ পুলি হওক, চন্দনৰ পুলি হওক, তামোল পুলি হওক, আমি বিনামূলীয়া দিম। আৰু তেওঁলোকৰ কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা, ৰাজ্য চৰকাৰৰ পৰা 4 লাখ, 4 লাখ দিয়া হৈছে। আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা তেওঁলোকৰ কাৰণে একালীন সাহায্য, one time assistance তেওঁলোকৰ কাৰণে 50,000 অহা বাজেটত দিম। Moro jeppu lamdon kachetok pen pini an ningkan isi kepleng katalon pon. Ada kachetong pherangke abitung tame kurang pilo. Kurang pilo tame alangli pasokthot. Ano che kangpui nai pon thegi phan alanglitum tame suri suri ning arlong dan chorolo. Abe neli ke pura bang pulo. Kenai alam, kenai alam tame alangli akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang sir tame alangli than tanglo. Si nelitum ta alangli kethan ateng, alangli kethan ateng si pini alangli tame nelitum ta alangli chejapon atovar mesen buthe kamlong si nelitum dunlo. Lapen kaprek kaprek neli thang dam ove, politician puta nelitum ahok lo. Nelitum ke neutral dodun nangkok. Komat ma si nangchari mati nelitum ke alanglitum aphan tame ning kachethe pen dodun nangkok lasi. So aphuthak non nelitum aphan tame alangli lamkar pidekang lo. Nelitum song throk chelangdet pen song throk lo lasi bang throk nelitum aphan alangli pini lam chak pidekang lo. Non amat alu nangpilo. Bang throk aphan ke. board chairman akepon pu pusi alangli ningje ponlo. Laso alam thang kami ningje ponlo, alangli thang kachoro pa, kachoro pipon ponlo. Lapen la-ansi nelitum aphan nangpon the aphan Doctor Tuliram Ronghang sir aphan kurban lo, lapen nangpon thekpo pusi alang tame ningje thelo, lapen la-ansi alangli sitame aphan donang. BJP Socheng Mondol Committee pen patirpi ponsi Chiti niphai kethom arni Hamren Multi Utility Building ahong chatai along mass joining ajaimek kapaman pon. Ke-ongdung ASDC lapen APHLC along aphrang pen karjap thip asong japo song japi atum BJP asong aphan aning kachethe parpik ajok kadokave bang 2559 armo atum methang asong pen che-osi pidong amir katiki dunji aphan aning angthek chepathik pen chingbedun tanglo. Ke-ongdung armo atum lake Socheng constituency pen pusi chinidam. Laso along Hamren lapen Amri constituency pen tame ongdung atum methang asong pen che-osi Team Karbi Anglong kejapon asong along chingbedun. Kadokave kachingbedunmi abangphu bangphi atum aphanta Team Karbi Anglong ahin pen ning arong pen dengponsi archupon. Pinpurmi kedamtang MAC kilik along Hamren constituency pen kachepatedun Jonarson Tokbi lapen Socheng constituency Congress I pen kachepatedun Martin Timung lapen ASDC along klemsip bangphu Bidya Ronghang atum sitame aning angthin chepharlodunsi BJP aputhak chikupdun tanglo. APHLC, ASDC, lapen Congress, ke-ongdung APHLC pensi join lo. Aphai abangke bang 2559 abangphu bangphi atum pini BJP party along, Team Karbi Anglong along klemrap pen aning arong lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along aning arong ponlo, lapen ke Bharatiya Janata Party ahin ilitum aning arong Karbi Anglong ansose West Karbi Anglong, Karbi Anglong kachingthur sai angdeng, tovar pen chenglok, bijun pen chenglok, kaprek kaprek sai angdeng kachingthurji aphan alangtum Delhi, Dispur, Diphu, D kethom government kachari aparty along kerang apot ilitum ning arong pen aphan nangkhang nepin kachoro lapen kardom pajir. Lapen la sir, Block 1 pen Block 2 Block 1, Block 2. Block 1, Block 2 aphuthak abangke nangtum nangtheklonglo, Doctor Himanta Biswa Sarma kehai si ningje tanglo, je Karbi Anglong Autonomous Council ke longle kelang kehai. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aso lima kachiperai. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon sinang. Kardom, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat aphan isi birta keme, neli men Longson Engjai lapen asapso neli nanglitum aphan nangchiningri abang lapulo, neli asapso kulat chingku, adim, kulat amen ke Engjai Hotel, lasi nanglitum aphan isi hini birta keme do, halaso birta abangke, number 1 abangke, truck driver tame, driver atum an sitame, anam mate ador kejun pensi ok an sitame pachoponlongpo, ador lake ok an pensi 100. Ajat ok le chui sitame 100 pensi choponlongpo. Lapen hala driver pusitame, ajat sitame dak RC number abang chetekang nangpo, lapen kopi a bus driver, kopi auto ma hen tame dak amen chetekang nangpo, lapen te 100 ok an sitame choponlongpo. Lapen at kechoponlongji athang abang lalo, pha ok doji, lang ok doji, pare lang ok pha ok hek, vo ok pare Karbi ahan an kopi ma kecho ke labangke, dolaplo, suppose karnu, bahaji, kalangdang, kangmoi, henten labang dolaplo. Nanghumri ik tha, lapen ako nangtum sitame nang visit ik tha. Kardom. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta longmang thulo. Assam Sorkar pen kapinkhat ateng Chiti niphai phli arni pen Howraghat along Khelo India Football seke kipi pangcheng pontanglo. Football kapathu ahin ansose kangthur ponji aphan pura Chiti niphai phli arni pen Howraghat along Khelo India Football seke kipi pangcheng pontanglo. Laso apharman Howraghat Sport Association pen Howraghat Stadium along kibi football aseke along bang 70 atum amen chethatdun. Director স্পৰ্টছৰ ফালৰ পৰা অসমৰ প্ৰত্যেক ডিষ্ট্ৰিক্টতে খেলো India small centre বুলি তেনেকুৱা ট্ৰেইনিং চেণ্টাৰ দিয়া হৈছে। গতিকে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতো আমি হাওৰাঘাট হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী খেলপথাৰত আমি লৈছোঁ সেই চেণ্টাৰটো, ইয়াত ফুটবল হ'ব। গতিকে এই প্ৰচেছটো কণ্টিনিউ প্ৰচেছ। আমি এই কণ্টিনিউ প্ৰচেছত আমি ধৰক তেনেকুৱা টেলেণ্ট উলিয়াব পাৰিলে আমাৰ ট্ৰেইনিংটো ভালকৈ চলি থাকিব। এইটো গভমেণ্টৰ এটা প্ৰগ্ৰাম। গতিকে আমি চেষ্টা কৰিম যে এই হাওৰাঘাট য'ত নেকি যিটো চেণ্টাৰ লৈছোঁ, সেই এৰিয়াৰ পৰা আমিও যাতে আমি টেলেণ্টবিলাক উলিয়াব পাৰোঁ। টেলেণ্টবিলাক ওলোৱাৰ পিছত ক'ত ক'ত তেওঁলোকে খেলিব? টেলেণ্টবিলাক ওলোৱাৰ লগে লগে তেখেতসকলে কেতিয়াবা ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট হ'লে inter district all Assam খেলিব, তাত ভাল খেলিলেতো তেখেতসকলে নেশ্যনেল কাৰণে ছিলেকশ্যন পাই থাকিব, তেনেকাই উঠি গৈ থাকিব খেলুৱৈসকল। মানে এই নেশ্যনেল ইণ্টাৰনেশ্যনেল খেলাৰ এটা প্লেটফৰ্ম এইটো। প্লেটফৰ্ম, কাৰণ ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট নেখেলাকৈ কোনো এজন খেলুৱৈ নেশ্যনেল খেলাৰ সুযোগ নাপায়। গতিকে সেই খেলুৱৈজনে ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট খেলিবই লাগিব, তেতিয়াহে তেখেতক ছিলেকশ্যন হৈ নেশ্যনেল লেভেলত যোৱাৰ এটা সুবিধা থাকে। কিমান ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে অংশগ্ৰহণ কৰে? আজি ধৰক, আজি আমাৰ প্ৰায় 70 মান হ'ব আজি, বাকী আহি থাকিব। আজি আমি জাষ্ট ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ, কাইলৈ পৰহিৰ পৰা কণ্টিনিউ প্ৰেক্টিচ চলি যাব। কিমান দিনীয়া এইটো? এইটো দিনীয়া বুলি ক'লে এতিয়া গভমেণ্টৰ ইনষ্ট্ৰাকশ্যন মতে আমাক টাৰ্গেট দিছে 3 বছৰৰ কাৰণে, সদ্যহতে আকৌ এক্সটেণ্ড হ'ব পাৰে। হয়, হয়। বসুমতাৰী হয়। এতিয়া আমি কিবা A1 একাডেমীৰ পৰা আহিছোঁ। আমি পাঁচজন ছোৱালী ছিলেকশ্যন হৈ আহিছোঁ আণ্ডাৰ 17। এতিয়া হাওৰাঘাটত কিবা প্ৰেক্টিচ কৰিব আহিছোঁ। এতিয়া ইয়াত যদি ভাল কৰি প্ৰেক্টিচ হয়, তেতিয়া ছিলেকশ্যন হৈ কিনে খেলো ইণ্ডিয়াত যাবলৈ পাম। ফুটবলৰ প্ৰশিক্ষণ ল'বলৈ আহিছোঁ আমি ইয়াত। কোনে শিকাইছে? সঞ্জয় ছাৰ। অ, কিহৰ তৰফৰ পৰা এইটো কৰিছে গম পোৱা নেকি? খেলো ইণ্ডিয়াৰ তৰফৰ পৰা। আমি ইয়াতে আজিৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ, প্ৰশিক্ষণ লৈছোঁ। কালিৰ পৰা ভালদৰে আৰু ফুটবল কোচিং কৰাব। ভাল লাগিছেনে? ভাল লাগিছে, আমি ফুটবল খেলি ভাল পাওঁ, ভাল লাগিছে। আজিৰ পৰা ইয়াত কোচিং চেণ্টাৰ বহাইছে, ভালেই লাগিছে। ৰাতিপুৱা আৰু আবেলি হয় নেকি? ইভিনিং। নাই, ইভিনিং টাইমত হয়। তোমালোকে কিমানজন ছোৱালী আছা? আমি, আমাৰ পৰা পাঁচজন আহিছে, আমাৰ ফিল্ডৰ পৰা। আমি গৰিখাপুখুৰী ফিল্ডৰ পৰা আমি পাঁচজনী ছিলেকশ্যন হৈ আহিছোঁ ইয়ালৈ। ভাল খেলিলে আৰু দূৰলৈ যাব পাৰিব। হয়, ভাল খেলিব পাৰিলে আৰু আমি ওপৰলৈ যাবলৈ পাৰিম। Pini Karbi Prime Time ke lapu-ansi kangton poiklo, domi thakmi, kurvangthu.